Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Oktobaror 6 tarík, 2025. Añárar Hákimfara kemp 14 Siltu bollokor mazé Mosjide Baitul Amonor mazé añárar hodún student fuaindóre kitab diya zar. Zibá añárar Kullungor Nur Muhammad sábor torfóttu ejazot loiyóre añárar Háfez Dillar Hósen sábe kitab diyé. Aijja añárar Hákimfara kemp 14 bollok Siltu Mosjide Baitul Amonor mazé 70 gua kitab Háfez Dillar Hósen sábe fuaindóre diyé, fuaindóre dil kúci gorí diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñr nam ki nam? Muhammad Shohid. Muhammad Shohid. Ji. Tuñí Bormar hon farar? Budusára. Budusárar. Tuáñr boyos hoddúr? 14. 14 bosór. Toi tuñí átot loiyó de ki? Rohingya Bondor kitab. Rohingya Bondor kitab. Toi tuáñrttú kitab ibá faiyóre keén lager? Beci kúci lager, Rohingya Bondor kitab ibá yar age no fai, fori no fari, yar fori ekdom beci kúci lager. Toi tuáñr nam ki nam? Muhammad Salman. Tuñí Bormar hoçiyar? Tuáñr boyos hoddúr? 10 bosór. 10 bosór? Yián kemp hoto? Kemp 14. Hákimfara. Toi aijja tuáñra átot loiyó de ibá ki? Ibá kiyór kitab? Rohingya Bondor kitab. Ibá faiyóre tuáñrttú keén lager? Kúci lager, yar age fori no fari de tolla, yar fori fari de tolla beci kúci lager. Thík asé.